karbiang long life kelang rado anapan pini ningarong abirta thedung tadak west karbiang long chakali east west la district hini apan nong me ke wan pon Dr. Sarlep Aron Ingti Kathar ahem nili nang humri lo lapen alangli hem nang ka humri pen api apu atum aning karong lapen hawar rat det do anapan anong me ke wan pot nilihin pen thangnat pi mowe pustami alangli hem nang humri si alang tumapan aning petelo ala pen kachuro pilo lapen karbiang long life along sitami ladak peklang pen ansu se karbiang long atok ano lu kacharli ahin ansu se aning kapirung japan si pini nang humri lo lasi anon la Dr. Sarlep Aron Ingti Kathar lake alangli bihek pen da chingki mesen lapen karbiang long life along kedam tang alangli HSLC exam 100% ki undat aputak sitami karbiang long life pen nang humri lo lapen alangli laso video clip na anta alang sarpi sarbralong tadu lapen ala Dr. Sarlep Aron Ingti Kathar alangli stambe laso kachipi pondo nasi alangli karbiang long life pen aning kapethe aning kapirung aputak apia putum tatini nedat pen joksi pini alangli laan aman kethe post graduate adak AIIMS telilong kacharli damlong apot puthot peklang tunang pusi niliphan nang humri lo la pen nilita nang humri lo nasi alangli lake HSLC long bangke 100% alangli long ponlo la pen higher secondary along bangke alangli 95% aku long tulo la pen NEET la 2019 along bangke 99.43% lake all India ranking along bangke dak 25th an position alangli long dun lo la pen so si AIIMS 2019 along alangli tok dun tulo la pen all India ranking along alangli 46 rank long dun lo la pen 96.85% hala so AIIMS along sa make tok along chepelong lo la pen Jimber 2019 alangli putot 12 angdeng all India ranking along alangli krihini angdeng an chepili long lo la pen 97.55% hala so husitame alangli long dun lo kijusila na UNICEF along sitame 2025 alongli laso tok dun lo la pen laso exam along ke tok dun pen 99.42% 6% vet lo 100% apan lasi lason abang phu apan api apotuma kachuningri ateng KSA atum sitame aning kirung dun kenang sot council hin pen sitame kirung aning kapithe dun non doctor tuliram longhang phan alang api apotum amen kaparnu pon asot thasi KSA tumapan sitame ala so kacherap dun pen alang api apotum katini unedat lason lapen kacharli abang phu non kapor ibom abang phu sitame katini nedat pen det longri khaya kisung bah claim ponji laso phan aning kapirung dun ke kedang sot lasinon alang li phan non karbiang long life pen ang humri se ahir jume pilo alangli me sen kacharli ke thek lapen ki un pen jok west karbiang long kapapi hop kapapin nai a district lapen rong supi aphan sitami alangli pen jok ansu se paklar pon po isya milu rason plang po lapen alangli long kacharli dum asona thak non ki thurmi uwe to kacharli ansu se hung dun po se pini laso karbiang long live apen nili correspondent lemang pu Daniel hi pen adak nang homri se birta pangdak ponlo kardom ton MI Kathar lapen Dr. Sarlep AI Kathar laki nili supolo aprangsi media along nili ong Daniel apan churulo alangli ni thom pria prangsi nang birta lo sita nili methang asai akam pini doko kamatsi apor chipi tek tedet lo lapen pini si apor chipi tek rong lo lapen laso potsi alang li phan sita churulo alang nang kahumri nili heman lapen nili sopo Dr. Sarlep Aron Ingti Kathar alam kachiniji apa nili sopo alam pu
นี่เมทังเด็ดเป็นปุถันว่าได้ตอนนี้ลีเทคเทเดจีมาสิเกตกเป็นตาเจ็บปนนังกอกล้อนิลิโซโปดอกเตอร์ซาร์เลปอลังลีแมนบัตเตอลังลีลำบางเก็บปรินบัตเตโซเชียลมีเดียลองเป็นอันกลางล้ออาร์นิซีนิลิองซาร์รังสินาฮันซีอลังลีสินังบิลตาล้อลาริซัลเกกลางอาร์นีamat si nili metang mata cicini ni je AIIMS along alang si first lu ko bang cicini ni nili ongsar rang sinabang sinang tantu amat si alang li si pacini pon lo la pen social media ba print media news along ta ba te paper long print media solang do long pulo ne pini long taklang pot punili metang bang tek long le lang sita nang bang si nang tan pon bon ta hadak eson alam pikeng ponang kok po ongsa rang sina bang ta asap o kacetini duk kok po ta hailo mene alang li social media ba print media long pe klang pon lo churu lo sita Dr. Sarlep api mate nilipai amen bang hadak kasang hansepi pusipu ponrong nilipai amen bate Dr. Sarlep api amen ke lake kareng hansepi lah bangke kapekeng pon lo la son dak taksi Dr. Sarlep alam cetan pon ji pulote piti hek tele cetan pon na aprang benta asap o akiprek du nilitum adab apor la ba nilitum po lilo adab apor lo pote ventilator long pen kathe ang nang klang klak the ang lo pulote anke la bangke adab pen mata la ventilator long kathe ang thek long lo plote arula so hud judi ni tum thur thelang plote hala su tenda nili tum phansi aning nai thi chi chongolo mekyang ore thuno bubu la puyo amasi hala su tenda break o amasi la son si dam bom lo plote academic wise bate ka porhe na tulang lo plote chethan lo plote class 1 to class 10 class 1 to class 6 anke dak ni limetang along le long Presbyterian Mission School bang pupu mijo school mijo alam lagi thane kali tema Presbyterian Mission School lapet English ya than class 1 to class 5 anke daksi alang ka porhe lapen class 6 to class 10 anke lake Kendra Vidyalaya long si dipusi pa porhe lo class 1 to class 10 anta first division first position ang si Kendra Vidyalaya long ke CBSE pinara pot si CGPA pusi pupu hala la si hala class 10 huta 10 CGPA mate 100% in all subject ngapulo la son tak si alang higher secondary bangke Guwahati si Charlie dun lo la pen hala Guwahati Saivika salong Charlie bom bate higher secondary final tokti aku pensi entrance exam ke tok nang lo la lang JEE means the exam tok lang hala suta JEE means ta alang crack dun lo 95 percentile pensi sita alang engineering bang Charlie li pukok lo la son tak si medical entrance ta do hala sut ke nong ke need pu isi si pedo chot tema sta hala sut ke AIIMS ba need pu a difference belek si bikok need lo AIIMS lo jibmer lo sob all India ranking pen ama si 2019 alam lo la ke ama 2019 la che papers de da pike jibmer Pondicherry si dun lo hala jibmer long bangke alang all India rank 12 along si du ama jibmer long si Charlie dun si pining 2025 bangke MBBS nang che papers lo la pen 2025 puthot mianingkan bangke alang initiate pu exam tok dun lo batela postgraduate apan specialist ki dun apan la pen alang nilitun sung o kapor hai ji apan putte kadu eta chini lo kapor hai apan plote sung o pu bangke la si Sarlep ala hai ke mana pot bangke kachikimuta sonsonia long bate sung uang bong sita la son ko pu ko son ma pu pot la so kachikimu hanta nang kok lo da kachikimu pon nang kok bangke number 1 bangke nilipai panchikimu pon nang kok ji ati alang class 10 pass de api alang pulo ni medical dunji medical entrance exam ke tok dun ke pass ye phanlo pulote higher secondary ka porhita coaching ki do di nei pulo ame thang si cho select lo sai vikas lo
amasi atangka hala fee structure lang lo amani methang ke pukok lo amani lipai si ait lapukali ni duke ni pension retired pension pate ni teacher pension dolang ke ni nang pipi don po amat pini ke abang alang bang ke aweder lo ni pota bang aweder lo ni paita aweder lo sopir the lo sita pini asu mate ni sopo MBBS nang pass that non postgraduate upon alang internal medicine upon AIIMS Delhi long AIIMS puta do sta AIIMS Delhi la ke all India over India bang ke premier medical college lo number 1 lo hada ka Sarlep long bate karbia history ke grade long la ke nilipai phanta number 1 bang ke chikimo ponang kok lo nilipai late kareng hansipi la son taksi pini dobom kibom Dr. Tuliram CM Karbiang long la phanta chikimo ponang kok ji nomor ini long lo la ke ate alang ni supo medical entrance all medical entrance alang hala MBBS ki dunji phan pura ke tok ahut alang all India ranking ke long puapot CM sarta bate Dr. Tuliram rong hang CM sarta aning karong amat bate kacharli atuma phat encourage ponai pu pensi ni supo phan council foundation day ni bate council foundation day katalon dong kamu long katalon husi alang phan council pen appreciation letter la pen tangka asap la alang phan la pukipi amati pini alang non phong la initiate exam top that bate non la AIIMS long select that AIIMS Delhi long select that apita Dr. Tuliram long hang CM apanta alang lisi niliphan ulo je damra maflara rak dam tu po alang lipan Dr. Tuliram apanta CM apanta atumidik dam si maflara rak dam lo la leker nak kerab nang chohang bab nang rab dumi po alam kali sita hala ni sopo bang hala 2019 MBBS dunde prang bat ye hadak medical college dunde prang CM sarabang alang pan kirung apot si puthot alang pan ani ngaklong pen ni sopo bangta kiro ke pi kape klang ji pan kang tung apot si nili pan nang etoy lasi lahai helo nili sopo alam lo ke cheng pen kapor he pen pining medical ate AIIMS Delhi long postgraduate internal medicine kidun pan ke long hake cheng pen non an alam lo aru ning kiduk alam ta bang nang pupo na pini nang thakji meni lani ning je der lote kintu ning kiduk alam ta aru sondu ning kiduk alam bang ke Dr. Tuliram rong hang CM saraba ke council foundation dia ni recognition bate appreciation letter pilotema aning pirung lotema sita ni supo bang hada kapor he esek council longot MLA long punot stipend apan chu apply la sita laningkan po alang medical kapor he sikai sita council pen bate MLA stipend pu sita my MLA na tu pen pu sta long le der la bangke laki aning oil alang CM sara bangke amethang bate council hoy bangke rung lotema sita student apan ki pipido ni kachinia tengke sita alang long le council pen long le det la pen MLA pen long le det la pen la son tak 2018 ni si result ke klang apot la non pong la internal medicine mate AIIMS long apan amat si 21 ni tu program tik hala sota bate hala so hutta po nili me thanga bangke invite vetema sita alang ne phan dam de ko 26 ni si alang dam lo 27 ni hadak AIIMS Delhi long report dam lo pini bangke alang physical apan fitness test apan do po pena pen ke alang class continue fit po la internal medicine apan postgraduate apan rasi hala 26 ni ke dam hut nili phan esona lam na arju KSA tumnar lo puna arju ni phan ate KSA pulote itung karbi itung ke student organization lo bate student bate kacharli tum phan kirung atum lo amasi ning duk lo ni thak dun thek thedek ni sopo pha ke tong thek khel lo bo bate karjulong sita men pinagamasi bang ta tong thek thedek lo bot
pusi ni thak dun chot lo nasi itum la hai bang ta itum karbiang bong ta ili asap o non dorok nilila ninje ponda lo plote KSA punot MLA punon bah mane atum pusani pan pininang puji mininang thak ji min etima sanang thak teng ayang ni sita itum kacit kopolo po kacetan seroi alam lo lake bate ci encourage seroi ni ci encourage lo plote non pining ta nili supok isia karbi history create lo je AIIMS Delhi long admission postgraduate apan kelong dun apa lason nak taksi ime tangang bong jadi ci encourage bom lo plo ni supur det lagi tegali anu ka prega sup marta tegu a sudah hala soang bong ka encourage ba encouragement ba upliftment ba tirung dun bang ke doi dun itum le tu cingkoi ring lo plo e pi nang karcak dun tung ke do son si itu apa nang karcak dun bang bate nang kang doi dun bang nang kang thura bang du nai la lo plo te itum tenang an paprang lan itum pudam lo te tribal atum hello abate tribal lang bong ta itum karbi itum talo itum a brain ke sharp pick sita itum apan ka ci encourage seroy bang awede la bang hello la si ketan ajak panggui saya son lo kintu mo pen ke cetana son si number 1 bang ke ni supo ha ke cheng pen non pining postgraduate internal medicine kidun ana lam ta cetan lo la pen kiro bang ke nilipai panta ciro ponang kok lo abang wedet sita alang ni panang kang tur bani supo pan kang tur la solo got CM sarapan la pen la solo got non kijut si bang ke aning oil ba peninang mata sita kacipiri son lo ye itum cerap seroi onangi bate jajat alam bang apan men pudun pipe ko bate arguments do pusita mesen arguments pen bate mate constructive alam bang si cetan si bate ka construct je pa ka cepa prang je pa na bang si itum cet claim lo plote itum paprang ula itum hisik la medical at long chot kali engineering long lo meni babak ajat afir long sita itum paprang ula la am pen sini ke ni supu alam bang ke Dr. Sarlep Aron Ingti Kathar Sarlep AI pusi pucot lo Sarlep AI Kathar pusi tokchot amen binong ke Dr. Sarlep Aron Ingti Kathar la so alam kacetan ke la an pensi ni pijur lo